Kapang ni tahu tay buk cong ang cine kok TV ni enggai tak phai kya ang Rakesh Deborma mothik huwai tulasikor amchai tulasikor blok ni andra khobjak kola bagan hati ni khebo tola o kola bagan wono kaisa gothna gothimani miya ni jorabo miya o je nukhong ni bukhuk randija bosai kerija kha bukhuk minarani Deborma bo bahazun aro bishakormoni faide sinoro khesori roksa faide posa roksa faide henai bono ringai bahazu song klangmani tai bahazun aro berain thangmani tiaba o jorawono je khoroksa khoroksa belaike ohongkar tai jini dofani borok boyabo kubuni bosongni borok Hindustan bosongni borok bini mungkha Ronjit Tanti bini sago maichamani akol bokrei gian bokrei sai phekangkai amtui borok baksa o Hindustani bosongo bujia nge chung obono sarai sana thangangkai kuli no borok no obahaino miya saisung tamro jani wansugui buini rabat bagano tamphaikia obo khoroksa bukhuk minarani Deborma beri randija oba hekino khoksa ajiwo ba khoksa mamukha hangkai 50 paisa sao te 50 paisa khatiwo oba hekino bo o nang nong khatiwoi busabote jahatu tongoba ang si kerei ang si sugya ang si busabote no boka hamle khapura khaimaliya ang si sanani kerei phano ani busana ang hai kerei khai kalangna musungya henino o khoksa khoni rang khatiwoi busarongno bobi shortni bagai lama snambui rimani rabat bagan kayei piaba o Ronjit Tanti o andras kerei Ronjit o je tati bo tangphai kalang bakhe prai tamphai jakhana obahaino 90 ta hoite 90 ta bufang angni je guri phekya obai ka tansui kalang bakhe baksaba oldek tanjak baksaba kakhlaijak baksaba soteting khaijak baksaba ekdom tansuk sijak obo hairok tamno wan sukanabo bukhuk minaranin busai agio norok khana ang koktma phunu paikya ojorawo je bongni sradoni bagai Poshim Rajnagar eba 26 Asnabari blok ni under blok committee ni under je eba 26 Asran constituency ni under Poshim Rajnagar Pra Rajnagar khoboi opro Tipramo tharni adong Rakesh Deborma song 13 dini bagai borno suba phaimani ang abrongno nokno ob jora mangkli phunoka tamgui ob minaranin bosai theika opro bolong hongnani bagai ob bolong hongnai thangtani ono atomsa bolongko sundruma hai enggai matai hami bai manjagai teiyo supaijakte enggai bini langma soi thangmani yang bihikai ojora wonogo phaiye tei langnan phaimani kipil thamma jora khano bosai mangkthi opro manmani ei ob bukhung no minarani bosai Onil Deborma oba hekan thei thangjak mani ob bosai kere yang bosa bo apro chukjaya goja tebo chikonok ungtangoi mani oburo no wan suguino bo bosaroni bagai ostrong khai klangnai mani bobi shotni rang thongsam klangnai mani oba hekan sadrom nungdro bui hai nok kaham hu kaham tangmai phono boro mobai phono chugui olok kaham tanglai thu hone o wan suguino tini chaya kare khoksa khuni khateboi orang bai Robert Kaigiri mani bosarokno kini oba ke tangphai klang hango Hindustan bosongni borok ko obo kun diba engka phaidi khapang tawtai buksong ani camera no koinai phaidi Ronjit Tanti mo haikino bini nok no subai akunoi nok subai bini ekon borok chikhagei buini bagan tamphai bo khari khangka oro turi tabu bo bihi no bo bui bathar sikapu engka phaidi khapang tawtai buksong jengnalena bini nok bisini mangkli naidi nokhona mo ongka Tantini nok je Ronjit Tantini nok nadi bobute he kalang thamo bisnaro jeng to bisnan tangya mo bisnaro haike kalang thamo kya do yang phaidi khunu padi mo kisa ehi bini oro tongo khobangma bini oro tongnai ekon boirok ehi ekon boirok sikha kalang thamo kya ekon boirok sikha kalang thamo kya
Gabang mo bini kagos potro tomani he ekon boy sikha kalangka mong kha koboriti ni ngana koboriti ni ekon boy obo bo sikha kalangka naidi bobo ba hage naidi yang khamla kita jak yang bini maitu muituk na hana dikisa e ko bini maitu muitur norok nugui man khana tai bini bisna potro tai i saka ni norok tanchik jak obo hakino bo sebai sukrubui lang hamai ke khapam ta hotai bo song Eko pagi, obono kali bo, jeng tabu, orang ni je robot bu fantam hajang nai, ane kamera sana kau ni ande pagi, bin ni nungtan semua, Siriman Deborma he, mau sabne ekon, Ronjita tini, pagi sengkang lane, Ronjita tita mungkin bin ekon bono si kakak. Sini robot bu fantam nai, jeng bin kagos potro nai tu na famasi, kagos potro putu damano hinai, jeng nai tu na famani putu riwano hinai. Putu maya ekon boy rok si khak zaman haika bin nogo nogrok bokok zaman nogrok bokok jak nuk haika bodina bokok namo mia rokon bokok thanga na bo nogo khari thanga na ta biang rok bo acha engke nong ni robot bagan to prai 90 hoite 95 bu phang tampai kalang thamka kya engke tabu man kha engke bono rom nai lukrong ko itu na abono acha Ini abono kapang tau tai boksong song pai thako sasanai Ronjit Tantino je kunu jaga won nugui tongkha hangke jeng photo manya kho photo no rinal bagai seng sai toknai photo borom manai jeng photo no sai toknai Ronjit Tantini photo kunu jaga da manno jeng abono nainai kentu jeng photo ri akai no rok sine glak bini face no bi angke to no rok sine glak jeng photo mankha hangkai jeng nainai ei porebo jodi je kunu jaga wo jodi o Ronjit Tanti যদি নো বজাগানি হনৈ বই সঙ্গী ফানো ফটো নুগিয়া ফানো যদি কোনো আমসাইও যদি তান্তির কোনো ও জাগানি বড় গুবুন জায়গা রক যদি বড় কতাল নুগি দং হাঙ্কাই অব হাইকে ফানো নর রম্বই চিনি কক টিভিনি কক দুং নাম্বার তঙ্গো 6009546445 ও নাম্বার জন্য কল খাইদি চিনি কক টিভি থাঙ্গি সং বন রম নাই যদি বড় কতাল নুগি দং হাঙ্কাই বিনি বুমুং যদি রঞ্জিত তান্তি হিন সাইমান হাঙ্কাই বা বন গুবুন জায়গাও যদি চেহারা জুতা নুগি দং হাঙ্কাই যে কোনো হিন্দুস্তান বসংনি অরফান বেরাইন থাংতো বা চিনি বরংনি অরফান বেরাইন থাংতো যদি নুগি দং হাঙ্কাই নরক जोंनो साहादि चिनि कक टिभि न जों जत मानसा yang buku minarani no help khainai yang besala sono जों help khainai tai borok जों ring mobino जों tinor supplement khapang tau tai bok song ngo omo hai dunia wo ohangkar omo hai borok hincha omo hai borok tamnani musuk hasa kre buni sama nasik maya buni chok mane nasik maya obono hinchani lama hincha angino tini borok cha bagan ogo tongoi ma tongoyo tini obongoino buni oro kuli ingi borok samung tangi ma tongo arak kapsa hin bo samung tanglayo jwak botol sabe bo kam khailayo obon bagino boroni ohangkar tong thainok gre ingi tongo khabang daw tai boksong norok nukhangkai sahadi chini kok tv no nai tongdi choyakade chini kok tv mau tanjak kiko tanjak nih mau kabut dikit tangkap ya oh mau jadi sayang gue kan tanjak kiko gue tanjak mang pura buri tanjak mang Jadi mau nggak borok jadi sana ini. Angin mau baca apa apa tentang cerita. Mau putih borok banci sih nala mau halah. Pura chef green pura ini. Pura chef. Mau putih borok banci sih nala mau pura tanah ini. Pura pai thaka. Pura paisa ka set. Te mo jokon tan umrok jokon sabajang mangi kiyang ro. Meri ke mang jokon tani pai to kama ja. Totin bakha. Omo khai?
Kering ses om paika menikam paika do. Nó một tí mang. Nó ở đây thì mà năng. Cái cua bốc tạc hay. Bây giờ năng giờ thấy đồ, thấy mang đi tông. Quá thôi cái lang cái thấy mang đi tông. Tam cái tam nó tam cái tam này chẳng không phải. Ang rồi giờ. Online kiri sang kiri ka. Online. Nó kiri ka. Sesuai kalau kamu mau tak lagi kayak masih. Yang ngapos pun lu lihat. Bisa. Không baca. Rồi cái nó. Halap lụp đó nó tan còn không có. Joton face more line pura. Itu office box. Itu office box. Anh có khá. Khát khang gặp. Nè. Các khắp hết à? Cái đi. Đấy này vào có rất tốt không đọc phải ra. Nó cái đi chả. Cao thì mình mua rồi viên đen bôi ở một cái khác khá lăng thà. Bọn nó chỉ khác cái lăng na. Có cái đi chả phụ thuộc. thì 저것은 뭐로 스각장만 쓰고 뭐로 저것은 아티카 있고 저것은 뭐로 있고 뭐요 저것은 뭐 푸두 파라치카가 이거 탕바자 미안 카트간 사이야 푸두로 보나 뚜카마야 같이구나 뭐 bọn nó chỉ khác cái lăng na. 뭐로 뭐 저것은 타이강 탐바자 저것은 복복으로 그랑 탐바자 Một cái bin nong nó bọn bọc cái lăng ô. 지네라고 작은 거 땀파에 빈 넣고 복복에 빈 넣고 팔에 미안 카트가 다해마야 Mon nong nó phal. 뭐 넣고 저것은 팔잡고 사부는 팔 나뭐. 자가지고 팔잡고 빈이 저것은 너 뭐 똥 태자가로 팔지가. 뭐 팔에 미안 카가 다가 사이미야 보노 오. Kamu kian nak tu kali pun. Nên mung tam sagane. Minaran dewa mah. Tam kan nong bagan. Ang ani cerai anu khabarigo samban dino. Engkai ang thangka. Ang mai tang tongguan telah sapun telang ko nuhun telang phagano. Phadima sinnogo boso koroma majak phagi. Engkai ang thanonde seleka. O bare bar khabarigo. Engkai thang phayanu nei thangka. Borom gari ja khetuka. Engko thangkai engkai miya khe phaiboro kai ko mote obostha nu phakata. Engkai anu bosala song hamjo songbo. Borom bukhni tei tam khatina ba. Engkai bin jora tei bo abin no tanoi sida ang bo baita nukung hukung boda orom malik tong ba ha ang saya nang ya khaye an bagan an bosai wa phakta talango bol phakta talango somoyo tei nang thango mai ma saya angge ha bobo tei karone bo mote khai kalang kha rega bo kiton dika bisi mak khayo nor ma sabanu nei da tan kalang kha Tan na sabo. Ronjitati Bini kaming boro para. iko sinno kana no Nino kanano. Bini tabu bonokoro tong. no kroi Bini bihi busat tong. bi busa kroi muko busaro muko busi sono ko tunja Bumo bu pakai to tongoro. mumo ba kroi uro tongo bota song Buta song tonggo. Acha sa salake buta song thang mamla ke nora. bota song no iko abino muko thoina nai tongo hunai nong boro thoya nai tongo hunai te ro khobari kha o hon bisin gono Okay. ngai iko apike salai kata manno ko phagare doti mute obostha tong kha hunai anu sahar kata Nong ni no go da tong na nong ni
nok gana udah bin nok. Iko tak khai nukan nok. Nok da phal kalang khai sawo. Ngai ta kagos foto nai to nai mo maya. Ngai tabuk tamo sanan musung je jeni je borok tong nai nuk tong nai rong no. Bono nuk khang ngai tam khai nai. Bono nuk khai ko ta sung kes te rong na musung ta. Kes di kha. Riya kho. Acha police no tam koi na musung. Police no koi na musung ko bono jong ko manja khai kita rong boi sasti nata. Acha koi sabu phang hai tam ja khana nang ne rabat. Koi sabu phang iko ta gorok phaimani bosabo ka lai na bele. Bosaro tam ja khana idea ro ni 100 ba 80. Asa bai tongya. 80 tarok ni ojon se layon babu. 80 tane upor nain lain na 90 ta hai rok tam ja khana tana. Acha jat derek kha tan kelang na ai no tan sim kelang go. Ko phungsa phungnoi tanoi iko mo mada joton no soting sa ta hai kalang thamai ka. Acha tabu bono nora tu tong tana. Acha boro thang tabu saimi nora. Saimi ya. Acha thana tha thangka. Thang ya ko thana ntong. Thana to hin tong ya go rang pusa ro kering tong ko ang ta jala bo ke ru ko bo kering ka. Acha tamu noro ni bisingo tamu kelang kari tong bobai. Sengku no kelang ka kere bobai. Na bini thani noro na harchajak na kiba kuno jaga ni tiyei na aba hai ro kuno kelang kari tong. Kuno kelang ka kere. Sengno bo thare kalang thang banya pun. Ngai ko nong sampoti masa ya. Nong thano kalang banya ni sawo. Acha nin mungtan singo mo. Minalan de bo ma. Nin bosai to tong kho. Kere kha. Koi thang ka. Tamu ngi thekani bosai An bosai o mo bagan khaina phaibro no to yo ko kolai ye sobai jak te thiu. Man nosto man jagina. Nosto no manja khana ta. Acha do nin bosai mungtan singo mo. Anil de bo ma. Do thaiman bosa balokha. 4 bosor lai khabele. Do nin jara khoro bosa. An beri mang ni chala mang ni. Mungtan singo mo. Sriman Deborma. Nin khai. An boy. Acha tamu kha nong ni bagan sagade. Sini bagan tani kalang thamai Sabo. Kali ko Ronjitati. Bin para bro. Bin para oro no kola bagan no sin nok bagana no. Non bo kola bagan no. Acha tamu ki tan kha. Khaimia tangi butan kha. Tangi bo ti khai kalang thaka abo sung khaimia abo bono sitak rombui na ako nei singnani sung. Biang thangga tabuk to tong kaming rogo to tong ba gana gini ro tong. Gana gini rog na chung nai bika sung mia rogo. Ai diki rogo thang bunya sung nai bika. Dugan diki bo bunya sung nai bika nu gen chawo. Nong nai kire. Nogo bo bin nogo thangga nok kun phunu kri kha bin nogo. Ta kha kharjak maya sung bono. Sung abon bagino sung ko media no ma khoi kha sung kisa sing phunungnani mono kisa nu kha ke rom to ni di nei. Thana rogo sasaka. Thana rogo kuno sung saya ko. Thana na hentong. Thana nyo. Kes khainai. Bini mungoi. Acha kai bo support tan jakhna. Oro kai bu su twang ta su sasung maya do le khaja gya. Emna idea ro bosrong no. Idea ro. 80 90. 80 90 ta ro no tan jakhna. Aing go tongko. Aing khanu snu gya ko noro. Aing go chikon tongo. Aing ke chikon no joton no sasui kalang thamai ka sap kai tak si roton phai be biani. Joton kri kha. Acha ngatabu lukurong nuk tong hangkai bono rom nantana. Lukurong no koyu sing bon nu khai ke rom di. Sunu phun bo khai tu. Acha do. Hambai.